galaktyka Korvix została opanowana przez złych kosmitów. Pokonać ich może tylko załoga Gwiezdnego Patrolu, na czele której stoi Kapitan Bomba! Miejsce! Galaktyka Korvix! Planeta GUMWNO! Żeby to jeszcze wiatr się zerwał. Albo chuj nawet te bękarty bobkowskiej. Ale nie. No po***ło to wiesie. Ile to siły trzeba, żeby takie blachowkręty powyrywać? Człowiek pracuje na zewnątrz, to i leje na zewnątrz. Gdybym tak miał z każdym szczochem latać do domu, to by dnia nie starczyło. Najgorsze, że znowu mi się chce. No i teraz tak, zaryzykować leja na zewnątrz? Czy obskoczyć oszczędną zaoszczoną deskę, bo przecież nie będę siadał jak baba. Do srania. Dobra, odejdę kawałek i będę udawał, że palę papierosa. Jajeczniczka pyszna na kaszance, udała ci się, Wiesiu. Nie żeby kiedykolwiek była niedobra. A pomidory jakie to nasze? Sklepowe. Tak coś czułem, że za dobre. Taka żona to skarb. Znowu lałeś na dworze jak pies? Wiesia, daj spokój. Nie ma tylko złego. Gdyby nie pchły, to by tu było całkiem przyjemnie. Przynajmniej tak nie chrapią jak Wiesia. Nazywam się Franz Pio. Kiedyś ojciec pijał. Potem samo pijał. Choć ostatnio już nawet nie pijo. Pieniądze z oszczędności skończyły się szybciej niż planowałem. Żeby powstrzymać apetyt, bo w tych sprawach nie jestem Jaroszem, godzinę temu wszyłem sobie Esperal. Pieprzyć to. Woda motywuje mnie do podjęcia pracy. Bez wody zdechnę prędzej niż z głodu. Jedna robótka, miesiąc wódka. Do dzieła! Czynne? Dziwne miejsce do załatwiania interesów. Ojcze! Mów mi, pija! Ciach! Dobra, weź mi jeszcze pół litra na drogę. I w drogę. Tępe chuje! Zauważyłem, że podczas akcji, kiedy tracicie broń, jesteście bezbronni. Ja zawsze mam nożyk. Nie przerywaj! Dlatego od jutra zaczynacie treningi kutaraty łamane na chudo. No i już po nas. No jak no, panie kapitanie, jak już pan tak musi, to niech pan zapisze nas na kajaki, to się nam bardziej przyda. Jak będziemy trenować chudo, to w walce wręcz będziemy mniej skuteczni, niż jakbyśmy nic nie trenowali. No mać, patrzcie, jaka królewna nas odwiedziła. Ale to jest pedo. Patrz, jak lezi, jak baba kręci tą dupą, jakby się kłaniał po bokach i zapraszał do częstych odwiedzin. Ja tam przesadza pan, normalny chłop! Ty, torpeda! Nie pojebało ci się coś? No co? Gówno! Nie jesteś już admirałem, wypad jest z hołotą! Ale upadł, powiedział! Bomba kloc na jaźwę! A co, on gęby nie ma, że się za niego pucujesz?
Wszyscy wiedzą, że gdyby Torpeda nie lubił międzyrasowo, to byś dalej w podchorążówce włoszczyznę obierał. Jak pan już przestaje, bo się nazwamie kartoflem. Wiesz co, bamba? Wyp***alaj! Sam p***alaj! Twoją starą w d***ę! Klasa. Wybrnął pan jak poeta. To nie koniec, bamba! Pamiętam tylko, że usłyszałem odgłos, jakby ktoś zażynał świnie. Rano wchodzę do domu. Nie myliłem się! Wiesia o***na przez kutołaka! Skąd wiesz, że to kutołaka, nie na przykład piskle z kurwy wija? Powinieneś wezwać Gwiezdną Flotę. Jestem prosty chłopak ze wsi. Nie wierzę w kosmitów. Za to wierzę w zabobony i czary. Słusznie. Podkradł się z tamtej strony. Skąd wiesz? Bredzę. Ale chodźmy do środka, bo jeżeli masz rację, niedługo będzie tu niebezpiecznie. Kurwa mać! Spokojnie, do zmroku zostało jeszcze kilka minut. Zdążymy z palcem w dupie, patrz! Później ci się zegarek piją! Marian! Jesteś pewien, że rzuciłeś granat? O cholera! Nie! Nie jesteś pewien? Czy nie rzuciłeś? Nie rzuciłem! Mam go w kieszeni! Kurwa mać, to czym rzuciłeś? Błagam, Jezu, tylko żeby nie tym, błagam! Portfelem. Czekaj, Maniuś. Tym portfelem, w którym jest mój dowód rejestracyjny? Adaś? Wybacz. Kurwa, maniek! A trzeba było pić wczoraj? Przesieć, kurwa, mać całe imienino suchym pysku, potem rozwieź pijane towarzystwo po dziuplach, rano odstaw samochód koledze bez chujowego dziękuję, to jeszcze pretensje będzie miał, że dowodu zapomniałeś oddać. I tak był nieważny. Jeździ kadetem z przebitymi numerami, a w dowodzie polo składak. Polaczek jebany. O, kolego, za dużo to i świnia nie przeżre. Soluwa. Jak chcesz się bić, idioto, przecież nie mamy rąk. A na nogi to nie honorowo. Wyp***ole ci z Barbary! Chyba połknąłem muchy! No. Teraz zobaczymy, ile zarobiliśmy ekstra! K***a, nic tu nie ma! Jak zwykle! To nie kuj w dubie, żeby było co plądrować! Kubły w mordy, tępe ch***e! Chyba słyszę mazurka! Bóg na cmentarzu! Z jednym kutołakiem bym może sobie jakoś poradził fartem! Ale kilka to za wiele! Na nic tutaj woda święcona! Kutołaka może zabić tylko broń palna! Piesiek, dawaj strzelbę! Zwariowałeś? Piesia nie pozwala mi trzymać broni palnej w domu! Może być hapluwa? Nie wiem co to jest, zrób cokolwiek! Wszyscy tu zginiemy! Błagam, Krytus! Usłysz tego p***niego! Naturka! Chyba, że co? Nie, to zbyt kosztowne. Nie opłaca się. Franek, na miłość boską, jeżeli to ma nam uratować życie, to gadaj! No dobra. Masz telefon? Mam. Chwila, nie mów mi, że chcesz zadzwonić na komórkę. Wyślę SMS-a. Zwariowałeś ze stacjonarnego z wybieraniem impulsowym. Będę stukał w widełki na pałę. O, nie ma mowy, jakby się Wiesia dowiedziała. Szybko!
kibla! Dlaczego akurat do kibla? Piwnica jest trudniejsza do zdobycia! Marzyłem o tym od rana. Kackupa! Ucichło. No właśnie. Nie słychać kutołaków. Już po nas. Ojcze Pio! Ojcze Pio! Franek, jesteś tam? Panie kapitanie, pewnie nie żyją już. O, tu jest połamana trąbka. Nie trąbka, tylko czarodziejska fujara, fujaro. Ojca Pio! Nie czarodziejska, tylko magiczna. I nie fujarka, tylko flet. Magiczna flet. Tak czy srak jesteśmy kwita, Tytus. Chwila, jaka kwita. Ostatnim razem, jak mi pomagałeś, to ci płaciłem. Na mnie już czas. O, to korzystając z okazji, można skorzystać z ubikacji? Proszę. Ale jedynkę i dwójkę robimy na siedząco. O, coś się zepsuło. Nie no, nie idzie tu wytrzymać. Zrobię na dworze. Nie maszczania po obejściu!